It is very painful. It is very painful. When your parents start crying, know that you are not going to be blessed. Akatutipa Lesa. Remember where you came from. Remember where you came from. Ni muchitenge mayo akupapilemo wakulile. Remember where you came from. Isapato wafwalile ku bukalamba iwe. Remember where you came from. Pakuya ku sukulu waleya na makasa. Remember where you came from. Lelo alechinja nsapato kwati mabanzi. Banoko bali kumushi balenda na makasala ba wiso iwe toloshi nalilepuka iwe. Lesa kubelelo luse nga chakuti we forgotten about our parents. Lesa tubelelo luse. Nga twalibalaba we need to go back and reconcile. Ni balesa wesu abachibili. Ni balesa wesu abatusendele. Ifyo mwaba imwe lelo baletila ni mwe bana muchindikwa mwakwata shina Mr. and Mrs. There is somebody who suffered for you. Remember where you are coming from. Bambi mwalelala fye ni muli bed sitter tata balichindikako neshina ino nshita. Twalala mayo muli one room pa kitchen. Nabaputula uku ni bedroom, uku ni sitting room. Ukwabula nensoni twalepita. Twatila fye Lesa musuma. Lesa aliwama, fiwame fibipe, mwaliwama ba Yawe. Ukwabula ukusela, ukwabula ukuwa, pantu Lesa wa mweo. Shilelanda icakusekesha. I'm a living testimony. When it comes to giving, shifo kwangala because I know where I'm coming from. Nangu shamwishiba nangu nalimwishiba ndemupela pantu walenga mbeko mayo talipo. Hallelujah. Imwe muletotela Lesa. Ngoli na banoko na bawiso letotela Lesa. Ngoli na bawiso balepema letotela Lesa. Kwaliba inshita ifika iwe iyakuti ulefwa kulanda na bawiso tabalipo. Ulefwa kulanda na banoko tabalipo. You only lift up the eyes to the Lord and say, my help comes from the name of the Lord. And yet you are here today complaining about giving back to the Lord. Chinshi ico twalamupela Lesa? Cinshi ico twalamubwesesha Lesa? Ifyo acita fyafula, ifyo atupela fyafula. Mwalelila abana imwe Lesa amupa, mwalilile icupo Lesa amupela, mwalilile isukulu Lesa amwasuka ne ncito. What are you going to render back to the Lord? Because our God is faithful. Hallelujah. Ifyo Lesa acita fikulu. Ifyo Lesa amupela fikulu mayo. Mwilacula ilyo muli na bana. Bapepeleni, bapaleni, so that this God we serve may remember them and they shall be able to remember you. Remember where you are coming from. Remember where you are coming from. Na pang'anda po mwikala balimitafisha at one point, tamwakwete ya kusonkela, bamitamfya ama rentals yapwa. Lesa imye libwe lyamilipilila imwe, elo muli muno mu ncende muletila tapali eco Lesa acita pa mweo wenu. Our God is faithful. Our God is faithful. Let you appreciate the goodness of God because He is our God, the Creator. Na pa ng'anda mwaikala bacita nga bapita abantu baipusha, bushe mwine wa ng'anda uyu? Balamitwishika luse lwa kwa Lesa. Uwatufisha pano ni Lesa, luse lwakwe. Appreciate the goodness of the Lord because our Savior, He is our Lord. He is the King of Kings. Shall we?